Nyuma ya ndiunga ya muthenya wa munthi ya gavana Kawira Mwangaza kire bunge ya kaunti ya Meru acemaniti na MC gukionekanaga kwina nyimbo cia ngwataniro. Wirigiro ni ati ngwataniro ino ikareta uthina mbere. Kwa ibinda ria mieri 6 ni kwithiritwe na nkucanio gatagati ka ndwangi ino cio ciiri cia thirikari kuonekana ona rwaria rwa kuberia gavana Kawira gitini ende gavana habonokwa ni senate. Ngwataniro ino bamwe na ogu iteregiritwe na ni makitie akari engi nontu muthenya wa igoro. MC mama ni mararutire miario ya kumeneria gavana na maria maragwatanagira na gavana gwetwa akunyaniri. Ni kumania na karikariria umundi tugukuria utube moni maku na kethiro no gwiciria ni ngwataniro ya uma na ya gutura. Ngwataniro ya umundi gatagati ka MC na gavana Kawira ni ya gutura. Tunenkire moni maku ukurukira 40188. Ende mbere bururu ino ni musha Nteto itukubanganiritie. Ngwataniro kuonekana gatagati ka gavana Kawira na MCA mabunge ya kaunti ya Meru magitikira kurutaniria wira bamwe. Akari na atongoria kaunti ya Meru kuruta maoni mao nyuma ya kwanirwa kwa ngwataniro ino kaunti ya Meru. Bunge ya Thaa nithi gukurukia mbongeri ya budget yao rwangirwa ugima na urimi ikionekana kugunika banene. Mtumurume kurathwa na mugwe kuguru ni unginteresia igembe orime karika mawagagia monekanite kuongereka ntere inu. Betagwa Christine Wanjeru na monaniria wetu mathithio utuko monde ni Purity Richard. Tukiambiriria nyuma ya nkucanio ya nkuruki ya mieri 6 gatagati ka gavana wa Meru Kawira Mwangaza na bunge ya kaunti ino riu nkucanio ino nicionekanyite gukinya mwisho nyuma ya gavana uyo kugwatwa ugeni na ikeno inene bungeni ino nkethi nkumbatano na nkinyagia kuthekania cionekana untu nikionaniria gikinene kia mwisho wa rumena. Ngwataniro ino yonekanite ntuko inini nyuma ya MC mamwe gukinya obicini ya gavana na kuonekana guceria ngwataniro na we makiaria nyuma ya mucemanio uria uratongoretwe ni mubunge wa Ntwaka Karambuka Iremia nimetikaniritie ati milioni 10 iria irikire mathabu ma thirikari ikambereria kuruta wira maturani na ma MCA makendirwa na uge kirimirandi iria ikaruthwa na nkinyagia unenkaniri wa basari. Muthiru Murioki na umbite kwithirwa akionera ngwataniro ino na atutumira riboti ino. Nirumbura ruringi muthenya na arua nyuma ya county assembly ya Meru amuna gavana Meru kuthwa bagwatanirite. Undubo kinyanirite nyuma kinya muci munene obicine cha munini mutongerio mugongo no rigathika chagwa na kuthiria Ntiku 3 nao batigwatane bwega ni muthenya na arua batongerete mubunge wekuru Karambuka Iremia oro gutumi mutongerio mugongo na munini wawe nikenda kuona muthenya na arua county assembly ya Meru na ngavana bakugwatanira undubura bumbite kuthithika nkugeibwaga mono a Meru no ntubo to agiteo guturingira kura guturombera mwanka twakinya tukinyite ruari nkugeibwaga na timwega nkai ibwaga sana bwenderea mbere guturombera twite tugitana iria nguge ou twirumwe nontu no mwathani nwa aikagia itharimo biawe na nandi kuringana na MCA baba batongeretwe ni speaker yubundi baugite baketho bagitane ngwina ngavana na kinya gutigiribo mukurukiria antu baria babaitire ukurukwa nikenda kona thirikari ni gwita ngugi kwa wankwenda kwira antu betu ba Meru antu betu ba Kenya antu kwena ru ntuku inene ni ontu mantha twathie tuthirite kiumia kira kingi tukuthiria na tomba gwitikaniria na kuma ruju rukiri gavana akedhurwe nguge na mashinani na akedhurwe na MCA bonde bandamene nawe ko Ameru bakaigua beno gwa kaire no ntumanto ya kubokinyanira na to wetaniria kabisa odangu weche tugitetwa ndene Meru kazi na sisi kama bunge letu la Meru tumeambia gavana wetu kwamba sisi tuko tayari
yale ambayo yote yanahitajika kufanywa na bunge, wale mawaziri ambao hatukupitisha, wale chief officers ambao hawakuweza kupita kuletwa katika bunge letu, supplementary budget na mambo yote ambayo yanahitajika sisi tufanye kama bunge, tuko tayari hata kama ni kuanzia kesho ndio tuweze kufanya make sure that Marians do receive their services that they do need. Ya maingi itwethira twina reserve ngavana ketha ina reserve wenka mara tweta mechamanio iketha mechamanio tutweshimiana lakini twetikanire na ngavana kuma ruare ba tuketha twetane twikintu kimwe tumuikie na mashinani twete twakane tukaranie twaile mirandi tona miru iweta na mbere bubwega na ngavana nonto kinya itairitite ituwete nende tukawa buranga bana arawa maendeleo ikabati kinya turua maendeleo nende Thaa kabati. Anto ngavana Meru era Mwangaza abwathirije ni akwenda kule anto baratura ibarine kuromba nonto bothirije murungu abutharime na abuthithie manto ja manene itogwiretwe na arua nonto twina county assembly ya Meru tukurikia kugwatanira kire manto jara jonde tutira gwatanirite na kiambere agatigira milioni 10 cie budgetine MCA baguta maturene nikenda boitangugi akiwa nebo beketho batongerere mbango juju bara turatega na bobo tukurekanira bara turakanagia kanywa tukurekanira bara tureta na marieto tukurekanira na twetikaniria 10 million iria ciarikire budget nontu ici ekirio kire budget yeje twina yo Thaa ici aheshimiwa betu bageta mashinani bamberie kurita ngugi batethanirie kire basari batethanirie kire murandi muyanya kenda tomba gutethia antu betu ba Meru amna bubu augitewe agatigira bageta na mbere na rwaria nikenda gutegera mbeci riketho citengo wandi matuko twitite jau jange itu tukabanga mantu jau jange jonde ko utukendera kubanga twingwa tukabomenyithia as time goes. Gavana Koira Mwangaza ethwe na uge kibara batrenda account ya Meru twekigwatanira na itu kuga kibara batigwira gwara kwina thiri iborirwe nonto assembly na governor wao beta kwa gintu kimwe na tugaita ngugi tugwatanirite monka tutigira tukudeliver kire kana ka Meru kuma ntukwena arua batu tukuromba excellence the governor na mama safi bachoke beta ke the deputy president honorable Rigathi Gachagua na the president wetu na waziri wetu Mithika Ntore minister wa agriculture bere president to gwitikanĩria na ndĩ Meru tongerebo Meru ubwe kikao ndene State House bakereze thina cia Meru na ndero tukinyite kya gutegerwa ni kuona kithangwatano ndiketa na mbere nikenda kaunti ya Meru kwona guti na mbere nkiripotera Weru TV Bitamuthuri Muriuki. Nyuma ya Gavana Kawira Mwangaza ria mwisho leo kuonekana kugwatanana na MCA nyuma ya Imwe Kathumba akari na atongoria nimeumirite kwariria untu uyu engi mao makikathaga ntere inocio ciiri nuntu wa kuiga mianya ya onde na kugwatanira kithiri mariuga riu mena wirigiro wa kuona mirandi ya uthii na mbere maturani mwandiki wetu wa Nteto Mutugi Kare na araniritie namo na ena riboti ino 6 months irabethiritwo be na mbathukano ikuthirito kwina atari nene muno na kwina thina na gitari onda tukigwo kinya twina waibu yani muntu atenda kinya kuotenwa na Meru umara no tutuka tukikomboro ari muntu kaumara na unya kaunti ingithira kanithi na Embu ukaigwo tukwenda kuotenwa na rito riu Meru no ntubururwo Meru kabo akarire ate kabo atukire bu gwatura TV ni nke news gitari onde tuonete mbara etekuthira na gwatuika gutengo gigwiteka guti maendeleo gutete gwatuika kinyito ambere kuthira hope na thirikari iria tukuane county kinya twatamani tuga kaba inya tucokete kaire kuthurana bajaire kenda ngugirite kanonto kumaria mbara ya imbirire tukuthurana antu agutwikike maendeleo yatwikire imbara mwanka yatunogia ni miario ya bamwe bakariba Southimenti bakiwa gutikyo baguneka nakyo kumakire thirikari ya kaunti ya Meru kumarira baringire kura na wagubwa mirandi ya witi na mbere yomaniri na mbathura ciatonyerere gatigati ka MCs na Gavana Kawira Mwangaza na nandi naru akariba babakiona nekeno ikine na kugwirwa nyure MCs na Gavana batonyere garone na kuma bakiara na na mugambo jumwe na atongeria babarikia gutumiria mpathu ciao bagwikanthi na bakugia na ngwataniro gatigati kao kiri uriti ngugi onde na kuguro guku nene kuigwa ati Gavana na MCAs bakugwatanira na ndije ubagwatanira onie romba yakwa ndiromba tafadhali
ngwataniro uwa ngwataniro ibethirwe ngwataniro kuma ya uma nkorone mathuganione na mwiri kuthirwo kwina uma abete gutwitira ngugi gutikeje gutwika ngwataniro weje tafadhali kuthirwo ngwataniro na MCA na ngavana batwika bagwatanira bonka ke bagwatanira ndeu inde tutwika ndeu batwi katoka umia katoka maendeleo tukuwiritwe muno na ndi turona Meru yakatwitete okua lakini ndi tukuona kwina uriokio na nandi we are happy boga ke mothe nuntu no reta thirama ibo ke ngavana wetu nuntu na tongerete ke maromba enye MCA betu na ba pore na babonde bandu bathikaniria kwina wengi bakuga ngina ndi Meru ekaura lakini ngwete kinandi Meru getha kukira kana kugea matunda jayo nuntu kuntu kuna ngwataniro guteaga mawega kiria nandi akariba babonene wirigiro bo kumane na ngwataniro iji beterete mirandi ya witi na mbere maturene jao ngwataniro itu kwenda kuona mbere ma ikireta mishara kiria ariti ngugi bathirikari yetu ya county mandaktari na barabonde ba health sector abaragomaga medical services medical insurance covers tiao cionthe inyogoretwe itukwenda kuona ngwataniro eu ikireta uguni kiri mandaktari jetu contractors twinabo batire imbecha miaka nenda miaka rudi na thaiji mbechi chithiretwe itego flow ndene Meru county no to contractors betu batire itukwenda kuona ngwataniro eu na handshake eu ikiombete kureta matunda ja kwithirwa contractors betu ni bakomba kuthirwa bakiri wa mbecha ciao ngwataniro itukwenda kuona ana betu bengi skuru baba ingi muno ni untu bwa wagibwa school fees itukwenda kuona ngwataniro eu ikireta bursaries immediately tigo tuika chigacherera lakini immediately ana bara barenja bombe gweta skuru bara bengi ni untu bwa wagibwa fees itukwenda kuona atongeria baba MCAs na governors baretete solution tuone antu betu bakiewa bia kuria tuone antu betu bakinenkerwa roje bakinjirwa mboa o tia kungana ni untu eu nio need urgent need ira twina yo thaiji manarua kaende kingugi monga mwananchi o kawinda kabati kauna ndiko tukwenda kuona na ndiku manarua ngugi giteka ndene wandi sietu na mashinani aturitire ngugi na ndie bukei wa ungane pamoja ungana ndebetikaniririe kugwatanira itukwenda Meru ikura kenda kana ka Meru gatinyirika kairi tukonora muthomi njuki akuritie na ntuba ora bagwatanite tukuromba nya Meru yongwa tugwate ukura bagwatanire baita ngugi baragwatanire gutigatuike kenda betikiria kwithirwa be amwe na ngavana i self interest gutuike interest ciao na ndi cirakinyanire ende bariganirwa interest ya mwananchi uro bathurite niriku magicigo mbunge kia Southiment nkiripotera Nteto cia Weru riakwa rietwa ni Mutugi Kare tugetigana na Nteto ino Nteto ni cienge bunge ya kaunti ya Thaa ni kurukitie mbongeri ya mathabu ma thirikari niyo supplementary budget ya mungana wa bilioni 5.6 akinenkanira riboti ino mukarigitie wa kamiti ya kigina bungeni ino uria niwe MCA wa Karingani Godfrey Murethi na tariritie ndwang'ishia ugima na nkidegia urimi nicio cionete mbongeri kiri mathabu ma mwaka uyu wa thirikari. Samuel Gaishima gatumenyithie. Bajeti ya gucokeria mbuki ithometwe imunthi gikaroni kia MCA bakaunti ya Thaa muche wa Kathwana imukaririgiti wa kamiti ya kigina Murethi Gaturo uranwa we MCA wa wadi ya Karingani. Bajeti ino ya mugana wa chiringi bilioni 5.6 iririgirwa gutetheria kuthirikiria mwanga wa kithirikari mbere ya kuthondekwo kwa bajeti yengi mweri wa 6 mwaka uju. The committee held a consultative meeting on the supplementary budgets with all the members of the County Assembly on 9th February 2023. Additionally, the committee met with the County Executive Committee member in charge of Finance and Economic Planning on 10th February 2023. Rongi rworimi iromoro irachongeretwe mbia kiri mathabu mama utumiri bwa kigina untu brabo kathiritwe ni MCA baba ario MCA wa wadi ya Nkondi Gitonga Kithuka. We have seen an increase in allocation in the Department of Agriculture, Mr. Speaker. We know for sure and for certainty, Mr. Speaker,
that most of our county, Mr. Speaker, the county's economy, Mr. Speaker, heavily relies on agriculture. Most of our people survive on agriculture, Mr. Speaker. So any increase in funding in terms of that Department of Agriculture will go a long way, Mr. Speaker, in assisting our farmers. Noe MCA wa Kuorotwa Zakari Njage akathiria kuongerwa mbia kigina kia ugima. We have gone through it when we were called by the chair to discuss that budget, and we saw it worthy. Mr. Speaker, I want to thank and congratulate the executive that I want to note one department, public health, which has been increased. Mr. Speaker, for us to stop seeing the KEMSA vehicles bring medicines and other pharmaceutical essentials in the county, public health must be well funded. Will as many as those who are similar opinion say aye? Aye. Will as many as those who are contrary opinion say nay? The ayes have it. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chukaigamba Ng'ombe, mbeta wa Samuel Gaishima. Nteto ni shinge ni kumirite kimako na kiriga nterecia igembe baria arutwa maskuru ya Nkanga makwirikana kunywa nchobi iria ikwendwa bakubi na skuru ino makiaria na muthuro umunene aciari mabete shibo na atongoria mangi ntuku ithatu kuyukiria matagaria makiwatho maramari maria makwenderia nchobi ciana ino mariwa kethirwa tiogu makayukia watho ndirani ciao nontu matitikiria kuona ciana ciao ikithuka maraithite. Marion Karugi hari na riboti ino. Chobi ko ya erenio kironiki. Irendwa mwendwe mwange kendwa rutere rwa cukuru ya Nkanga okwe na chobi irere merete antu au. Mante andigaretie ya manene antona anabari bakenywa bangi. Ngai anabanganga. Bare abakunywa bangi. Bana betu bari umenya secondary. Bangi primary. La cioro webethe njene na wageta bangi na ikombia chobi. Bauni aciari baskuru ya Nkanga primary irere nterese murera wadine ya thiruru jene gicione mbunge kia Gembe Central aciari basiumirete na maroro nikira bakuana bo baskuru bakurira nchobi ndegeni watho ire kurua kwina skuru na kinya bangi kire na bare ne yeterwirwa kunyoba umaskuru ontobo tumete skuru ye ithirwe kirisia kimathomo nterese ya Yembe skuru yeto ndicagete nyuma nonto ba bangi nonto anareba kadire skuru baka maskuru da ko makire arimo bare ana musie ba na musie gutweke batekirire musie nonto ko nchobi gorua karibu na nyabangi bito metana bake ya skuru kwamba kubenya ndene ya Gembe zone Nkanga nerietie sibo wana rangu yoyo location atori bako abera wenda kurua nchobi na Nkanga ko tola Nkanga indipoti kunture ndio ngetapio nonto no sema ninya na mwana wawe muciari oke na kuruma nonto imulebi utibya kumenya totio kinyamita maana ile kumara bangi kina ni anabako wita bakagura na nchobi no we kunyua mesi yeto yongwa batu tule akoro ngekoro cieto iyerara na uga ya mwanje cio tugo akoro bamwe akoro bangi nabo baba kunyu chobi no mesi yo anabo kinya muntu aetha kathoko mathiringi yana lewe toneka mucie no to wena chobi okwe awo kwa imita we yana lewe manele kuma sukuru na itogwa thirikari kiwa chobi ete bati kwetha imita mana yau ya kwererwa aciari ba ne bamakirite ruyurwa nabo nonto bariwa ne baringite riboti kiresibo muroki mbilo na munini wawe no inde bate kumenya nimbi yongwe weta na mbere ateatiko na mumirui bakia ya nantuku ithatu nchobi uye thro etari twa kwina skuru bariwa bongo baekira watho njarene eleze tasibu weto joeri gito subsibu joeri gitonga na muroki mbilo ibakumenya mantu yonthe endi tutemenya kitha nimbi bitha bikiendelea ndene kibona nchobi ko ntubu botunyilite sana nontu batu ana betu tutekumya kitha baeta mbere kana baturo babari anene betu batu support ko kumarware thirikari ndeyo kienjukumu yo totethia batu tumbire ma ofisa basapoti ma sub chief na chief nikenda chobi ithire na bangi ana betu bagare boya kwina police post igotene kwina area manager area kwina chief kwina chief ntameane gitumi ontobobo kwendelea Nkanga kakitha abatu atote Kenya oni koromba barabara ya na interview baro abyo nyuma ya ntuko ithatu bati ntuko ithatu ikathira
Ote mwana geta sukuru wankanga. Na kinyora kamati ata kinya ate kinyethetia mieri kenda akaura nchobi na bangi. Na ibero bawate nchobi na bameruta kwena sukuru na bari bameruta. Tukwaya na ntuko ithato twete toya na basukuru twete tuthukange nchobi na tumeturanga. Na thinengere barumirite ni wacia stima ontu aciari bakua na batithoma mathaa ya utuko na mubunge Dan Kele na ibwe kiriro kio ana bakaurira nchobine baurira bangine na basi kinya Weru bwa kuthoma. Mbunge wetu Kele atutethie na stima sie ya no tu mwenete na twamuthure na korwe mwe wendo na tulethe stima ndene sukuru enkanga batu kinyana betu bagabanga kuthoma utuko batona kuthoma na utuwa stima tutena cio twekirwe stima no tugenda bayoyo bathoma kara wekirwa bangi bakanywa njobi bakanywa. Nkiripotera Weru TV kuma Nkanga wadi ya Thiruru Ngembe Central mbeta wa Marion Karugi wa Kenywa. Hata ukikanyaga kunogoka banini utikathie nwako. Ari namba ĩmwe Kenya yonthe kigerio-inĩ kĩa KCSE mwaka-inĩ wa 2002. Ndari na A-plane na cheri byako byonthe bira ndakuthite ndari na A-plane ndari number 1 ndene Kenya. Untu buria ateregerete na gutomatomenerie na utoro au atashoka nyuma kaire na nande ni daktari uri nkuma Meru Kenya na kinyanthe gorone yonthe. Ukinyire PhD kuthire lakini kuina ira chitwa skills cause imbo for example in the last 2 years imbuthite a short course in Italy, Morocco, Netherlands, ingigeta Egypt. Daktari Bob Ndikarao amona kwithirwa nowe chairman wa MYS Meru. Meru service ndina manto maingi mno ikumiria. Number 1 MYS Act sheria Meru service ibatu tomiandikire. Ni senior lecturer Kemu ni daktari wa Meru level 5 na naitango geshiawe kiombe na akaibanga jau jonthe na untu jau nikienda bwe 10 ni mukoronja. Mbere pia mbabe buo ndaitari ingwe very challenging. Remondo mbabe the bitari kwa tika mto ibo kona ina terminal disease na mwanko eta family no bere mto ni terminal disease kakato etereta iku. How do you handle that by the way? No mwanko teke mto kuromba mno. Ituriongete nja kwa nchamba eje kuigwa rugendo rwawe no gakurukirwo ni gikaro na county Jumatatu eje ya tariki 20 ugorotha ijire wigwa rugono ruru rogwikira inya gikaro na county ngono cia mwanya umaririte gwa kunja mubango jo gikaro na county ureteri ni yetu sako ni ejana gotungata kiria biashara gukurukira gukire biashara uguraniri bwa myunda na ngari na kinya udurani bwa mbesha nja gwaku na kinya kiri biashara. Yetu sako, your success, our pride. Marito ya kompyuta wa Godfrey Mutwiri almaarufu Skago antu wengi na tauni vambi Skago bu borendio antura bu untunya ndaruguli ndarunda miruguli takaire unde au kao si ka skindakite au ko atumite ngoto antu bakinya pao ndakite kauski ukangano jakaka ndarugulite wingi ujeje ngita yintu kyonde ikusikana na electronics kyonde yintu kyonde ikusikana wa utindu ntithaiya undera moko ndi mtu ya machari oya ndina kampuni ciako cia radio TV ndio palita ndio visine au kweri kithomo ni rubunguroro uturo bubwega bwa ruju na utinangi umba kunenkera rubunguroro rutinga Embu College ire Embu town na ire na riera ririega na karugo gaka thongi kuma kirimene gya kirimara gutigira no kuthoma na njira irikiri turi na nkurukia miaka 25 kiri uritani bokosis mwanya aratumbita kuritana na kwagirithia kithomo na uturo bwa nkurukia ritwangiri 5 turi na courses ja engineering, business and accounting, hospitality,
ICT, hairdressing and beauty, school of driving na ingeka the tindo na marija tukuinyiria mubuko jwaku njo tukuthomithia no tirira ujukania bwa January ibwetite na mbere chiandikithia na atwi ugunike ni untu bonte tonkuruki turingire thimu gukurukira namba 0721 152 708 kana uriungire mutandao wetu jurani www.embucollege.ac.ke. This February, there's a lot to love on Star Times. Recharge your subscription and get upgraded to the next higher bouquet for a full month from us to you with love. Enjoy awesome new channels, Cartoon, CBS Reality, CBS Justice, Filmbox, plus many of your favorites, packed with the best kids cartoons, live sports, thrilling movies, got a town to say, music that gets you singing, riveting documentaries, sizzling local drama, and telenovelas. Recharge your subscription today to enjoy more world-class entertainment for the entire family. Star Times. Enjoy digital life. Yetu sako irina nkuma enjaga kiriaritani aritingo gibonzo bathirikari na kinya kambunira turi na MOU nabo ya gutigira ba kugarura utoro bwa kukurukira super mapato loan kuma enjaga ni ati utetwa garanta utetwa shares na no uri runuru na miaka 8 na interest ya 1% reducing balance kuona utungata bwa super mapato loan kana bunge turiongira branch yetu irere akwe nagwe kana waranire na tukurukira namba yetu edimu 07111038000 kana info@yetusako.co.ke kana www.yetusako.co.ke. Yetu Sako, your success, our pride. Okaire inkogwate ugeni tukithina mbere minister wa urimi mithikari nturikire kukia umundi na semaniti na murekeria munene wa montuma irio na urimi makiaremetikaniritie kirimo ntukathumba marifa igatetheria urumwe wa ndiguru na nkinyagia intushia yo bamwe na utumiri wa sayansi kiri urimi bu ugatetheria banene gukiria urimi andini. Boniface Mongera na riboti inu. Kirimi Imwe ekwendera gukubiria nthiguru ya Kenya minister urimi ya nthiguru ne Kenya bwana mithikari nturi rukirwa ntukwena na thoguritie kiguchi gioteithio bwa mbeca kuma kiri ngwataniro UN rwangirwa mantune jeirio charufao. Morning ladies and gentlemen. Agwatanirite na kundu ngunyu urano director munene of FAO minister nturi na rekithirite uteithio bukethiro bwetumiro bobwega no tishiringi kinyemwe kethiro ikiura otigira murimi onthe ya nthiguru ne na kwithire gunika. We've had discussions with him. We've explained to him the challenges that we are having as a country, and especially with the control and fight with the Fall Armyworm and the Quillian bands. And we will be telling you what we've discussed. It's not, I don't think it will be right for me to say. The only commitment I want to make is that any money that comes to this country, and especially in this ministry, for the well-being of the Kenyan people, Mr. Q, will be best utilized for the benefit of the Kenyan people. It will be my responsibility to ensure no waste and the right things are done, because when people share their taxes with us to support our very vulnerable people in this country, the only thing they can do is best supply that support for the good of the great people of Kenya. Nkoro kiejo rwangiro rafao rutegerete kwithira itumira mbeca imwe ugutetheria kugura ndawa cia kuthiria manginyo mbarabu na inya tutitiro tunyanga imera. We initiate in the headquarters, and then we can build the geospatial platform based on the big data and technology. And the second and also third is an initiative on the one country, one special commodities. Kenya, you have a lot of famous commodities, but we can start one first. Tea, coffee, or others. And they make the Kenya is more attractive for the international tourists. That's also we have combined create jobs for the smallholder farmers. And innovation and science strategy. Kenya, you have a lot of potential because you have
biodiversity, so huge, and each genotype potentially become one industry. Bobo nabu nebo tedo bwajairi ndene bimebiri misari ntore kwedure dogoleria ndigure Kenya okari kana bobwega Jumatatu mumbiro jo mweri jojo thirikari ndigure sunene jane milioni $5 gaturumo ithano kire ministry oremi kwedure bakiamberia mutambujiro jikire jakiamis nke reporter Nteto TV kumaja kingina ngikifuke Nairobi mbita Boniface Mongera. Kirikari ya kurigaria nterecia egembe South mutumurume omwana rietwa Kenneth Mureti na tigitwe agishwa gutungata cibitari nyuma ya komuntu na mugwi kuguru na wati gwabo arigwa Nteto ni mutumurume ungi na rietwa Dominic nyuma ya moguteta bubu bwishite tukonini ake nyuma ya karikari ngi baria mutumurume ungi aratimangirwe mwanka akwa mekarika mama wagagia makionekanaga gutabarikia banene ntere ino Dennis Mugendi na Nteto eno. Mugwijo jole mudhumo ararite na gutinda na juu na atirona daktari kinya umwe wa kumukura mugwi muthaka Kenneth Mureti akwathira arathiro matheneja ugoro ni ntomurume umwe ntulene amarega akachio igembe South nyume abo guteta bukai rumaraga ande muntu arayana na bitina ciao kuya rebelio Nteto yara okatarenge kirondera na mtu antigatete ndakatarenge choko ko yorenge ndikurugango ndego yarenge ndrona takainge cyo kunyenda kaitatu kuranda mani acho mushi bego ndamani acho mushi ro mtu arayaro era megona toshi komureka nondo na ndirara akabuja kana rambeni ako ndara menye kultura arana anda akari mushino mabagwatitie gusanga mbese kumbukia sibitari nyuma ya sibitari nyambere bofo kwage mutaramu ko juita ene kuga kinyambe chagatu kuotherwa na nyokuga nitubatere utokerwa achara ibunya tutonyete thirikari ni kuromba kuraithiriria makarika aja wagagie bwa ukaria ntere ne cia marega ugoti kianda kisimani na kungi na kuniondiria ntuku inka ithiri ntomurume umwe araithukiriru na gutemango mwankaga kwa shika ngunia wachana hata na miguu Weru na buburi baba ingine batemangitwe kuratho na migwi na kinya kuragwa na utitagaria ari kujukwa ni thirikari nyasa ananjifunikia na hiyo ndio nyumba sasa. Dennis Mugendi, Weru TV, Gembe South, County ya Meru. Akarima skuru ya sekondari ya Nterecia Tharaka mariuga skuru enu nethiritwe ina mathina mamenge nontubwa utongoria umuthuku na mwarimu munene agitetera ariuga mathina mama maumanitie na gucererwa kwa mbeca kuma thirikari-ini inene ariuga mbeca ciarekerwa makona mwanya uria makwenda skuru-ini inu Polo Kabithi nacio tariria Uringana na Patrick Kinoti uri mukarigite wa kiama kia bonda bonda Nterecia Tharaka no ni ati kuri abinyangia bathungirite kiri biashara ino bakeruthaga boiba bonda bonda indi barutha binyangia mutharabo gakamatwa na ringi biashara ino cia bonda bonda unthire wana mtungi atarwa bonda bonda agoka banga kuthina kamwana ga skuru ono mwarimu ekeru mtu bonda bonda wagi mo biashara keru mtu bonda bonda nonto minzi sio kama tani sio cha chokie bonda bonda ni nonto bonda bonda kama tira bonda mtu bonda bonda noko kama tete mtura era kwa antu berewe bigibiki gureto cia gure muntu wonde nyata kuringa bonda bonda wagi mwalimu ena bigibiki wai pasta ena bigibiki na roda kwa arifu punze lawama yonde kaeke bonda bonda Kinoti akiringithania kagita kambere na kagita kendi gukiri biashara ino ya bonda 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 twatheririe ritwa retu na itwabuire bonda bonda ya tene ityo turinga thaino na no tugaga wagwe muntu arutha warifu na wai mwarimu na tangacu mwarimu akore na wena kwena bigibiki nonto tanto bonde bena bigibiki to etaba bonda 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 muntu ora to tambwa ora ko ya stage tandaka ino kuona gaicho cha bonda bonda lakini muntu onge na bigibiki na arutha warifu nonto bigibiki enio oyo keru muntu bonda bonda kwa bonda bonda cietu ici abuire na ora tugwata aruthete gintweku tumwigata completere bonda bonda ni no tunao tunyangira ritwa bonda bonda ireta njira ya gutua njao bikibiki ira ciebandikithitie kuringa biashara ino lero kama tetwe imtu bikibiki mbere to bikibiki ambora ithe bikibiki namba igana tende bikibiki erere ara bikibiki namba 9
bigibigi number 9 ye maanisha ni group 9 na group 9 ni manyanga tukabanga kumechasi tumenya boebe tangirie tukamigwata kere iromba rinene muno kiria aciari barabara bikibiki ya ira tutumaga kuma kwa national mpaka kwa world level otie bantu sheria cia bonda bonda ikuga mtu under 18 anenkero bikibiki athini barabara no goi mwana waku otie bantu sheria gwetegera gutuma mwana na bikibiki kana kumonenke athini bonda bonda ni tioto nyanto batu na bonda bonda ni nanto bare over 18 years no na tioto ka toko gwata we unengerete mwana bikibiki totio cia mwana tukacia bikibiki mwana akwa kwenukire bikibiki tuire station othio ugeikogera bikibiki wiro kotini na makosa makunenke mwana bikibiki nkiripotera Weru TV kuma Nteto Tharaka Peter Paul Ogokabithe. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki narungamitie barua cia aruti wira na athondeki manchobi kaunti-ini ino. Gavana Njuki aruga iwanda imwe cia uthondeki bwa nchobi ino kaunti-ini ino mariruta wira ya utatina watho na kuogu monde no mwanka marombe license ino kairi. Akiruta ntumiri ino umondi Gavana Njuki arugite riu ni antu anini akimakabe wa barua ino ni kenda kunyibia onyui wa nchobi kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Samuel Gaishima na gutuba ino. Kerinto Meri era arutite kirinyomba cia Nteto muthenya wa emunthi. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki ariuga biashara mbingi cia urugi na wendia bwa nchobi iruruthwa kiutha tena watho itakuthingatira mitaratara ya wejani bwa license. Njuki na tunyanite license chionthe cia uthondeki bwa nchobi ndeni ya kaunti ino. Kwa hivyo kama kuna mtu yote anakuambia sijui yako kwa location gani na najita brewer katika Tharaka Nithi County, governor nimesema hakuna yote ile tumepaya license. Hivyo kama walikuwa na mipango ambao wanafanya brewing bila idhini yetu wawache. Nkuruki ariuga kinya abiashara barabajaga kwendia nchobi kaunti ino bagacho nkono bwega kuonekana ati nchobi irabakaigwa bakiendia chumete kambunini ire na license igwetegeka. Tumesema ukuja na pombe, hakikisha kwamba kitu ya kwanza umeleta license ambayo umepewa kwa kaunti yako ya brewing. That is to confirm to us you are a brewer from another county. Lazima ukue na license umepewa pahali umetoka, pahali uko na factory. Aene ilabu ba na restaurant nabo bakaendekana kuojoreria license chinge ugikinya muthia wa mweri wujite. Hiyo on bar inafaa kufungua saa 11 jioni mpaka saa 5 usiku. Ariuga itaoni nyagake igaetegerwa kuigwa ire na ilabu bia kuruta wira kagita konde kana night club. Kwa hivyo ukipata mtu yote amefungua past 11 o'clock na ana license hiyo inaitwa ya night club, anakeuka sheria, na hiyo inapatikana peke yake katika mji wa Kadhwana, mji ya Marimanti, mji ya Chogoria na Chuka peke yake. Nachio bar and restaurant kinyachio itiendekana thokoni imwe iranini. Bar and restaurant inaweza patikana tu pahali inaitwa Chuka, Chogoria, Marimanti, Kadhwana, Magutuni, Tunyai, Kibogwa, Katonga, Shakariga, Mukodhima, Marima, Kanwa, Itugururu, Kibogwa, Midheru peke yake. Wotiregwe agaetigirwe kairi kunywira nchobi dukani cha iwango bia wines and spirits. There will be no seats. Hakuna hema, hakuna meza katika wines and spirits. Na nimesema mtu yote ambaye atapatikana na wines and spirit ako na chupa ambaye inafunguliwa hapo, hata kama ni ya maji ya kuuzia customer, ifungwe na license ikuwe revoked. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chuka Gamba Ng'ombe mbeta wa Samuel Gaishima.
Kereshingi Nteto arutwo na aciari macukuru ya primary ya Mpuri mandamanite mageteta ni ntubwa kuthamo kwa mwarimu munene wao makiaria mamenerete Cibubo makiugaga niwe uri nyuma ya kuthamo kwabo na nkuruki makiuga Cibu uyu atikurwa na nchobi cia ibango ire itwikite ugwati munene kire kithomo ntere ino riu ni makurumba nacio kwe mwarimu uyu wao ni kenda kithomo kithie na mbere gukira. Nako thirio mwaka jo mwe mbere uria kote mwana wa Mpuri primary uretagwa Kikumene Ngaus. Yes, lakini this time mwalimu kuma kwija maendeleo tera twinajo batu tutajona kairi mwanka aritwa betwa Kikumene Ngaus beti chukuru tia guru no terenge Mpuri akinya maxi Oteri akinya maxi 356 kile ni babu Oteri akinya 356 lakini thesi mwalimu uyu akoretwo ibara kinyerio na ndekenda twirwa mwalimu uyu ate kwendekana ndene area eu na ati batu tutize mwalimu abati kwa andika wano teti yesi ne ate kama mwalimu amba kwandika munene totaigua na nke ari antiokera no hare in Africa batu ethenere anene yendi master watu tukwenda chokwa Mr. Kenwa yes watu kwenda batu Mpuri kia kurwa batu ikithomo lakini kiboi kieto kina kiraboke mokamwiro 15 ndakati eto chonda ni rathokire bangi ne kwendunya nkorokie enye kithomo nande batu kira tukurwira ibatu mwalimu atachoke skuru nathia kurwa na skuru na rwe na nchobi na rwe na bangi na kana batu buru ichibo eto na kurwa batu chibo nathia kurwa batu na rwe nchobi na choke rwe na bangi na kana kithomo batu kuroga to batu kiu mwalimu ure araira skuru ya Mpuri etwera kurigia kuma rembirire kurigia enditi chakweja mwaru Mpuri nezira okeria kithomo na ana beta skuru inthongi ka skuru gatugira ari skuru ya kumenerwa na ro skuru yokira kigituma mwalimu engwa tutabarire imbi mwakathire mwaka jomwe engwe imbi akwengerwa ni tukwenda kumenya imbi akwengerwa na arwa Yena tore tukorera kana isibo na veneu tutamene ndio itukwenda kumenya ngwera tumira ndi basteta wetora chamba we eketa we chaku lakini andekero kerere na miaka erere wokera na ndere twambiriria ana bambiriria kuritwa kuba eta skuru ire anene irore tora tunyero mwarimu twatunye tutena inyabari ombeta wa minankirote ndo mwana class 8 na batu tokuwa mono totegwere 20 master agweta batu atoka agwa untonwara atogwaterete kwa hivyo master na choke otoga komere na jane atora batu twetete ni ref nyatora batu to ICU twerero batu to ICU atokuete atwetete mochare jena ende Waranguga ndranjen deputy nete and master na choke skuru onu atakwenda chibona na dingatera nchobi na bangi keboi dingatera matwa skuru otigone Skuru kathomba ni gunikite kumane na obeshani wa bashari kuma kirembia cia CDF runguru wa mubunge wa Bore mugambire ndikiri arikinekeria bashari cia mwana wa milioni 13 ndikiri aritariria mwaka uyu ni mabangite gutenga milioni 30 kuthomithia ciana iritu kubota na ariuga aciari engi ni maremeretwe ni bisi mwaka uyu na nontu bwayura na ngarama ya uturo moira kirigia ina riboti ino. Kune kugwiro gukunene gwa aciari amwe na aritwa na aria macukuru jonthe ja secondary cioneke Buru jarikitie na kugunekana kigina kia mbasari ya CDF kuma bicini ya mubunge wa Buru mugambire ndikiri na aria muthejo na arua kigina kia milioni 13 irikitie na kugerwo cukuru kathomba kuchokora
mitandaoni. Ni mambura jaraja kugitera skuru ya Borea ina skuru cionthe cia Boris kuguneka na yange kugitora skuru ya anga inende interest timau na skuru cionthe ire ndene ya Bori West kuguneka. Tujitea nuntu bwana baba na maprinciple bonde kenda tubanengera cheki narua tukiumaja tukanengana cheki ya milioni 6 kishukuru chetu cha Bori West ande beshira na chira chire chonde deruge mbeche chonde chinengana ke basari kimya ke kitwitite tukanengana cheki ingi cia boarding secondary school cia chire omeaye ya Bori ile tukonekera narua ishukuru chetu ile chie Bori cia day na secondary cha na boarding. Kiongera MP Mugambiri Ndikiri na taririti ati mwaka jojo junkaki kigina gya nkurukia milioni 30 ni bangiri kuguna rito ambasarine na gutetheria sari barabara rumiria nene ni gapara na wagi wa mbesa janjire mwe gukiria kithomo gicione giki kajo tuinenkana milioni 46 kuri ana bamwe batachoka cukuru bakirwa nari kirwa wote ana bo bonde nari beti nale atimao kenda tukamenya ibariko mbone babatethwa bethwe na full scholarship. Miario iu ni gikini bamwe batongere baraba kuri mamburene jau baraborite arito kujukia kanya kau na guthoma kwa wingi yonto nandi ni barikite na kuringwa njekira baterigirite. Kwa wanafunzi, make sure all the money that is being given by the area MP does not go to waste by getting IE. Kwa hivyo fanya bidii na Mungu atakulipa. Kwa wazazi, fanya bidii yenu kama mzazi te mwana arenje sto mwiro kathithie kigere no ntoriri na thiome au me agento chukuru kukurukira ke no ntu we ne ongugeku. Come up with a way that will support more teachers in our schools, and I believe that shall give us a platform the same to be able to compete with the other schools in the other areas. Mheshimiwa akifanya yake wazazi na shule zinafanya zao, si ndio? And I really like the program so that we caution the parents ndio hizi mahi zikosekani kabisa, si ndio? Watoto wakuwe shule for the period that they are supposed to be in school. Kona riojo MP Ndikiri na rukirete anene ngiama ya kwandika rimo ya TSC ni kira ugite mutaratara jo kujukia rimo jo tagirite amo bainge barimo ba skuru cia primary bajukite kumanteringi na kureto skuru cia Bori na boba Bori kinyanyume ya gusensa obisi na mwanya na baro batona ngugi na kubarasimithie gukaranja amwe na kwithura bathomete. Hakuna primary school itakubali walimu kutoka nje. Msimu huu TSC wanafanya recruitment. Tumeona walimu katika recruitment watu ambao sio kutoka Bori wako kwa list ya watu walimu ambao wameajiriwa wa Bori. Kila sub county iko na allocation yake. TSC director wa Meru na sub county directors wa Bori East na West waeleze watu wa Bori wawa walimu ambao wameingizwa kwetu wametoka wapi. Wametoka wapi? Mimi niko na vijana, niko na 378 unemployed teachers katika constituency yangu. Ntomba gwitikiria anto beta kwa recruited kuma nale ome bereto gwakwa na gwakwa ndi na alimu bakwandikwa. Hiyo sitakubali. Na hapo ndio nitaungana na BOM na wasasi. Sitakuwa pande ile nyingine ya serikali. Nkiripotra Weru TV kuma gicigono kia Bori mbeta mawira kirigia. Tukithi na mbere uria wendaga giti kia urais John Kathangu augite thirikari ya Kenya itukuonania uthio wa nthi ngima no ntuma minister Maria ingi maumite Central na Rift Valley akiaria augite bomba gutuma mamwe mona marinja ya thirikari na makaga witikio na thirikari ya Ruto nkuruki arigwa kwina gitumi kuthura maria mena ubatu wa wira onethirwa kwina gucokeria nkatho agwati mbaru magi siasa rita Moneke Mushiri na Nteto nkuruki.
kuga agakorwo nie kathangu mbocaga ni qualified kurutira thirikari wera niko mundu gwitwa teru twatonaga nie no andu qualified no akurete andu kuma villages ciao niguo andu acio makorwo nio marungamirite igina na mbeca cia bururi that akorwo ni permanent secretary thiini wa ministry ya finance ni wa kwao, akorwo ni security ni wa kwao, akorwo ni ngirigaca ni wa kwao, akorwo ni wa kwao. Kiuria ni atiriri guti mwana wingi wathomire Kenya tiga wa kwao andu makonanitie na mbeca akaveca na andu wa kwao. Andu othe aria mavititie mathitangitwe manyinditwe ni police engi tondu ni ya kwao akamarekia. Na kiuria ni atiriri mweye avoravorerwe ndarama nange minu tiganu aruto ureka guo ugu no guo turauga ndagatucokie kuria twaumire tafadhali kwi Moi tondu nitukuthira mwivoko thiini wa Kenya thiini wa wathani wake tene muno. Opposition yekuga undu fulani marauga undu ucio tondu nimetikitie, nayo thirikari ikiuga undu fulani mararia undu ucio tondu nimetikitie. No gutigwo undu ucio wagirirwe kurete mpara kana gutuika tuteregucana tondu andu othe matingigucana mawitikio mao ni mwanya na tofauti. Na kwoguo riria andu acio makwaria mai thirikari riria andu acio makwaria thiini wa opposition maririkane vaina nthi itagirirwe gwitikiruerwe na itagirirwe kunengerwa maundu mangituma marua.